So mensen, leki fa unsrefi e si, mi de ya, Miranda. Ala sma sabi Miranda, sabi na internationaal bekend, populair, internationaal, beroemd, internationaal. Tide mi anga wan gaan moi frow sidon dya. A gaan moi frow dya, unsrefi e si a sma na, zij is gewoon een schoonheid. Zij is fantastisch. Ze ziet er zo goed uit. Tide mi anga a sama o sidon ya samen, o go wan pikin toli, eventjes. Kande a o dansi gi wi, ook tu pikinso. Maar ala fasi mi e bali ala den fans, ala den volgers, mi e bali alamala odi. Mi hoop tak' ala sani e go bun anga wi alamala. Vincent, mi e bari yu odi, Lupo, Rude Boy, yusrefi mi e bari yu odi, ala den fans, ala den lobiwan, ik groet jullie allemaal. Ik hoop dat het goed gaat met iedereen. Ik hoop dat jullie allemaal fantastisch zijn. Mi anga a moi frow dya o de ya, o go wan pikin toli even samen. En natuurlijk, mi ben beloof a moi frow ya. Mi beloof en wan kerstpakket, mi beloof en wan pikin moni. Plus mi beloof en extra, extra, extra sani. Ala den sani dati mi abi gi en, den extra, extra sani mi ben taki. Mi o gi en ook tu. En unsrefi o si san na den extra, extra, extra san mi ben taki. Dus bereken taki dan, te mi o seeka a frow ya kon, dan mi denki taki, dan en kerst, mi á denki a o go moo stuk. En dati na a bedoeling eigenlijk. Dus wi e proberi fu yepi makandra. Winsi na pikinso, wi e proberi fu yepi makandra. Dus a bedoeling, a no taki wi e wani du bigi enzovoort. Dat is het niet. Na proberi wi e proberi fu yepi makandra. En a frow disi, sanede mi kisi a frow disi uiteindelijk? Want mi no ben selekteri a dame disi fu gi a sma wan sani yere. Mi no ben selekteri en srefsrefi. Ma mi anga en e gi toli wan aantal leisi, wi e gi toli, wi e taki, wi e gi toli, wi e taki. Mi e luku a sma mani. Na so mi kon si taki, wakti, a frow disi abi bun mani, gevaarlijk yong. Dus mi e check a sma, wi e gi toli. Yu sabi, soms wi e chat, wi e gi odi, wi e taki. Mi e luku a sma, mi e luku fa a e reageer ook tu tapu bepaalde berichten. Na so mi kon si taki a dame disi abi bun maniri, gevaarlijk. En a fasi fa a sma de, bun furu sma, mi no e si a karakter fu a dame disi ini bun furu sma. Dus en daarom mi si taki no, a frow disi na wan bun maniri frow dya. Mi o sponsor en even. Winsi na wan leisi, mi o sponsor en even, mi o yepi en pikinso, meki a sama seefi, meki a pasa wan leuk kerstdag anga den sama fu en. Dus dat is de bedoeling, ma a no fu du bigi, a no fu du sma ai sani of zo, dat is niet de bedoeling. Na gewoon mi e proberi fu yepi makandra. En den aantal sma san mi e gi pakket, et cetera, a groep bigi. Het is een hele grote groep. Maar natuurlijk, na enke fa mi ben taki, mi á man gi ala sama pakket. Ma wantu sama mi e proberi fu meki den gelukkig. Ala un, moi frow, sama na yu? Naisa Apai. Oké, yu kan taki anga den sama even, yu eigen systeem even kort. Hoe het met je gaat, wie je bent enzovoort. Goedemiddag iedereen. Mi na Naisa Apai. Tide mi si taki Benny Miralda. Miralda of Mina? Miranda, Miranda. Miranda. Ah, na a tobi, wi si. Benny Miranda kai mi kon fu kon gi wan pikin sani. Mi á poi taki taki na wan pikin sani. Wan pakket. Wan pakket a kai mi fu kon gi. Anga wan, yu sabi, wan un taki go na a pisi na bika mi á o gi unu. We. Oké, dus nownow mi nanga en sidon ini wagi ini ya nownow, un sidon. Echt, mi breiti fu abi so wan sama nownow a mi se. Taki mi si a sama ya live, bika noiti mi á ben si en, noiti mi si en ini a verkeer, noiti mi si en so of pe. Ne den ya so na tutu wan dei, bika taki nownow un de tapu a tweede noto. Dadelijk mi o gi wan tori fu a tweede noto. Oké. Dadelijk un o go tapu a tweede noto. So mensen, unsrefi e yere toch. Dus a o singi gi un tapu noto dadelijk. A o singi wan boki gi un tapu noto. Yere no. A sani san mi ben taki toch, taki fu a dansi sani. A sani de na o fende peesi. Na, dati na a tweede kwartaal. Dati kan. Nownow dya eerste kwartaal. Yes, dus a dansi sani na o fende peesi. Yu si, ma a o singi wan poku tapu noto gi un dadelijk even. Ik ben benieuwd. Bika efu a singi a singi tapu a noto, mi o piki en taki a go vals na a pisi de even. Dus mi o arki bun fa a o singi, fa a o singi tapu a noto. En efu a singi tapu a noto, dan mi o gi en wan extra big up. Dus mi hoop taki a singi tapu a noto werkelijk, ma fa a singi tapu a noto mi o taki tu. Unsrefi sabi taki mi, Altijd mi e taki over den man san no man singi tapu noto, den man enke Ba Meli, den tala, den mama man dape, a so mi e taki. A no kosi mi e kosi den man, na a waarheid mi e taki. Dus a gaan moi uman ya o singi wan poku gi u eventjes ook tu. Na en o bepaal sowtu poku a o singi. Maar mi hoop a singi gi u tapu a noto en mi hoop a fende a tweede noto. Dus mensen, yu ben kaba fu singi wan pikin poku gi den sma. So, ei, ma yu si toch. Te mi e go live toch, te mi e singi soms, te mi e taigi den sma taki a no gemakkelijk toch. Den e si a sani enke gemakkelijk sani. A no makkelijk, a no makkelijk. Now dan, te yu kaba, efu yu kan, te yu kaba, gi wan pikin wataa neki even, dringi wan pikin suku wataa even. So, kon kan singi so. Dus mi á sabi, na yu o bepaal fu na wan aleke, no, aleke dan mi á o man yere a noto bun toch. Dus aleke mi á o yere a noto bun. Dus eigenlijk, mi á sabi efu yu sabi, kande yu sabi wan kaseko poku, of kande yu sabi wan soul poku, of yu sabi wan arm. Kon taki, efu mi singi wan poku fu Brian Hay. Ya, poku fu Brian Hay go tapu noto. Ya, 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 bun tu, ma mi o arki en bun efu yu de a ini a noto. Dan mi o piki efu yu de a ini a noto. Dus Brian, ya, yu kan singi wan fu den poku dati tu. Ya. A te yu kaba dan efu den sama e wakti yu. Den wani arki fa yu o bali a ini a noto. Hey, yu si, soms te mi e go live, te mi e singi, dan den sma e denki a lawlaw sani toch. Ma a no gemakkelijk. A makkelijk, a no makkelijk. No, no, no. Ala mi de meke win, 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 win. So, yu si toch? A no, wi e denki taki a sani gemakkelijk, te mi e go live, te mi e singi, dan wi e denki a sani gemakkelijk. O, ma useefi, wi e si nownow toch. Ai. Oké, ma owktu fu den poku yu ben o singi? Mi ben wani singi a poku fu, yu sabi yu e singi sesi. Sorry mi, san na lobi, mi no. O, oké, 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 dan yu kan singi. O, mi e yere enke yu abi den melodie. Dan yu kan proberi. Dus mi e yere enke yu abi den melodie. Want te yu o bigin, dan mi o arki direct taki, ei, a de tapu a noto of niet. Dus yu kan proberi, mi denki kande yu o singi en bun. Èn mi hoop taki yu singi en bun. Dan fa yu si yu kaba singi, dan mi o langa den sani fi yu gi yu, dan mi e tyai yu go poti a osu baka fosi den lei gi mi. Luku den sama e lafu. Mister Fals, ye. Mister Fals, oké. O, ma fu a go fals, mi o taigi yu tu. Yu o taigi mi. Mi o taigi yu fu a go fals. Yu poti en na envelop. Yu o poti en kon. Ma fa a poku e bigin, dan kande fa a poku. Yu sabi fa a poku fu Brian Hay e bigin? A e singi taki: A langa di mi á si yu, mama. Sensi yu gwe, yu sori mi san na lobi, èn mi no man, mi no go man libi sondro yu. Luku den e lafu. Wakti, nee, ma a e go bun, a e go bun. Singi en baka. A e go bun? A e go bun, a fals. A e singi en baka even. A langa di mi á si yu, mama. Tin, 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 tin. A langa di mi á si yu, papa. Yu leri mi san na lobi. Èn mi no man, mi no go man libi sondro yu. Mi no man, mi no go man libi sondro yu. Benny, mi lobi de na fawe. Kon polo ye. Mi o gi wan bosi fu a langa di wan miti. Hey! Goed gezongen, goed gezongen. Nee, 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 goed gezongen. Hey! A vrouw singi bun. Mi singi bun. A vrouw singi bun. Applaus voor Marcella. Ya, a vrouw singi bun. No, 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 no. No, yu singi bun. Hey, mi ben denki taki mi ben o yere wan gaan fout sani, wan. Dus fa yu ben taki yu ben o singi so toch? Dan mi ben denki taki kande mi ben o yere wan gaan fals sani. Ma yu singi bun. Mi singi bun. Ja, je hebt goed gezongen. Gadu. Ja, je hebt echt goed gezongen. Dus kon taki dan bijna mi krosbei fu a tweede noto. Mi no doro a tweede noto ete, ma san mi si mi krosbei. San yu singi, san mi yere dape. Wan leisi fu mi de anga a orgu. Kon taki wan peesi san yu e singi a ini noto. Dus yu e singi moo bun furu fu den man di e singi srefi, mi kan taigi yu. Gadu. Ja, dan je hebt goed gezongen. A e singi bun. Mensen, useefi yere a vrouw singi even. Èn mi á mu lei, a vrouw singi bun. Efu a á ben singi bun, mi ben o taki yere. Ma a vrouw, a singi bun. Mi o gi a vrouw den cadeau fi en, want ik moet verder, mi no abi ten. Dus mi o gi en den cadeau fi en, dan ga ik haar thuis brengen. Fosi sama lei gi mi. Ya, bika den o lei gi. A direct mi o tyari en go a osu baka fosi un á mu lei gi mi. Un mu luku a yu, un mu luku a yu. Un á mu lei gi mi, direct mi o tyari en go a osu baka. Dus mi o gi en den cadeau fi en. Dan mi o tyari en go a osu. A eerste cadeau di mi abi gi na disi. Wow. Disi na a eerste cadeau di mi abi gi en. Opo en meke den si. Meke den si taki a Paloma. Kijk hier, Paloma. Super long grain. Super lange korrels. 5 kilo. Yeah. A eerste cadeau di mi e gi a moi frow dya. 5 kilo langa ain alisi. 5 kilo. Dus mi denki a kerst fu a sama no man. Disi a no 5 pontu, 5 kilo, a no 5 pontu. So, useefi e si a model toch. Dus Miranda, Miranda nái bluf. Mi abi ete wan taa cadeau gi en dya. A no ai kon lopulopu. A taa cadeau di mi abi gi dya. Luku dya. Gadu. Na wan heri paki fowru bowtu. Mi no poti, luku, mi á gi dii pisi fo of fo pisi fowru bowtu. Na wan hii paki fowru bowtu. Wan hii paki bowtu. Luku ya, mensen. Wan heri paki bowtu mi e gi a moi frow dya. Miranda e seti en gi a frow disi, wan hii paki bowtu mi gi en. U si toch? Dus te yu abi mani, te yu e libi bun, als je goede karakter hebt, dan a so sama e wooko nanga en kon ya, mi gi a frow. Ai bun mani e tyai go doo peesi. So, dan wi o losi a bowtu a ini a oven. Kande mi o go tesi wan pisi fu a bowtu anga en yere, mi á sabi, mi o luku. Bam! Want den sowtu moi uman ya sabi boli toch. Mi sabi boli, eh. Luku dya, san mi e gi en dya. Ei, san mi booko a sani fi yu bijna. Oké. Luku dya, mensen. A gaan bigi pakket seefi mi e gi a moi frow dya. Luku dya. A gaan bigi pakket. Miranda e seti en orsi. Luku dya. Useefi e si toch. Dus Miranda, un no de anga bluf bluf sani, luku dya, alsjeblieft. Dankjewel. Mensen, un luku, mensen. Un luku dya, un luku dya. Ala sani, ala den sani di a be e soi a ini a live. Ala den de a ini a pakket. Un si, neks a no puu a ini. Plus a gaan moi frow dya. We gwe anga langa. A gaan moi frow dya. Mi o gi a gaan moi frow dya wan moni ook tu. Mi o gi yu wan moni ook tu. Yu sabi? Omdat a fasi fa yu moi toch, dan mi mus gi yu wan moni ook tu. Enke fa mi be taki mi o gi en wan moni dus. Natural beauty. Enke fa mi be taki mi o gi en wan moni dus, mi o gi a moi frow dya, mi o gi en wan moni ook tu. Yu sabi, un nái bluf. Na. Un nái pee miljonairs gi sma, ma te wi e du, na du wi e du, mensen, na du wi e du. Dus a frow disi mi o gi en wan moni ook tu. A moni e kon, a moni e kon, a moni e kon, un pii wan, un pii wan, un meki kijker, verre kijker. Luku dya, moi frow. Oké. Eén. Eén. Twee. Twee. Drie. Drie. Vier. Vier. Vijf. Vijf. Zes. Zes. Zeven. Zeven. Acht. Acht. Negen. Negen. 10, alsjeblieft. 10. Mensen, un si toch? Un nái bluf. Efu useefi e si, dan un e si a papira ya taki. A no, luku dya, a no plei plei sani beni dyo. A no pee pee sani beni de. 1000 SRD, mensen. 1000 SRD. Wow! So, un si toch? Dus mensen, te wi e taki den toli, na so wi e taki den toli kaba. Ya. Èn a moi frow dya, mi nái go stel en privé vragen, omeni pikin a abi, disi, dati, anga den sani dati. Den sani dati nái go mi, den zijn niet mijn business. Maar mi kan taigi yu wel taki, na wan gaan moi frow. Ik vind haar zelf ook mooi. Mi e taigi yu eerlijk, zij is een mooie vrouw. Dus, a frow disi, a dansi gedeelte, na o kon, bika mi no wani verliefd. Efu a sma ya mu go dansi dape gi mi, kande mi o verliefd. En ik wil niet verliefd worden. Dus a dansi na o dansi, yere, mensen. Nee, a dansi na o dansi. Mi e tyai en go a oso baka direct, rechtstreeks mi e tyai en go a oso baka. Ya, we go a oso. Dus, wan lei gi mi, eh. Wan mu lei gi mi. Den na o poi lei, Benny, den na o poi lei. Woei. Hey, boy. Mensen, het is gezellig geweest. Mi tyari a moi frow dya even. Mi gi a frow ya even, enke san mi ben taki, ala sma o si san mi gi a frow. Èn a sma disi, a karakter fu a sma, a mani fu a sma, A bun gevaarlijk, a sma disi abi wan gevaarlijk bun mani. Daarom mi wooko so anga a sma disi. Ma yu abi moro sma ook tu di abi so wan bun mani. Ma mi lobi fa a sma disi de. A sma disi a kisi wan bun opvoeding. A sabi fa a mu taki anga sama. A sabi fa a mu go om anga sma. En dati, mi hoop taki na so ala den baaka uman ben denki fa a sma disi de so. Mi hoop taki na so alamala ben de. Want bun furu fu den sma. Eye, mi á poi taki furu, ma ya. Oké mensen, bedankt. En natuurlijk na mi nen iseefi mi e gi yu odi dape. Na mi nen Libretto, dati seefi a wan gaan lief wan. Alisi, mi e si Wella, mi e si Alisi, mi e si ala den. Bijna mi e zenuwachtig nownow de. Akute seefi dape. Wan gaan lief wan, Vincent, ala den mati fu mi dape, mensen. Mi e si Johan, kai kon. DP. Ala den friends fi yu dape, ala den, ala den fi yu dape. Luku, luku, na december sma eenmaal, boy. Oh, oké. Nou mensen, jullie hebben het gezien. Ik moet verder. Ik heb geen tijd, mi mu gwe. Ik heb geen tijd meer. Mi o tyai a moi vrouw ya go a oso, ik moet verder. Een fijne dag voor jullie. Useefi e si Miranda e seti en orsi. Un no de anga bluf bluf, gafa. Hè, un no e teke kiek. Dus mensen, ik ga verder. A moi vrouw dya, a o bali odi, dan ga ik offline, dan a live kaba. Groetjes, bye bye. Ai, kan ik. Oké, mensen, efu useefi si, useefi si, a no wan lei, a no schijn, a no pepe sani, a tuutuu sani, te anga now mi e sori den baka, luku ya, so tuutuu sani de, a no fake, a no lobi sani, a no man anga uman sani. Mi no a tobi wisi wan poti taki na 5000. A no a tobi, is 1000, is meegenomen. Mi teki en fu bigi, because sama no ben o gi mi en gratis. Dus mi teki en fu bigi. Benny, mi e gi gaantangi. Taki power mi. Graag gedaan, hoor. Ya, gaantangi. Ma yu no, a pisi tori di yu taki ape even toch. Son leisi te wan sama yeepi yu anga wan sani, hè, dan yu abi omen sama di o fende taki ya, ma saide a á gi en moo. Bika mi e si wan sama poti taki, saide, efu na saide meke a poti 5000, no? Ye, den sama di e taki den sani ya, den moo wisiwasi wan. Bam. Den sama di i si e taki den sani de tu, a den moo kaba soso wan. Den no abi. Want vanmiddag, wan ben skrifi wan sani tu taki, Benny, yu o gi a sma 1000 euro, saide yu o gi a sma 1000 SRD. Saide yu e gi a sama wan 1000 euro? Dan yu e si san a sama o taki no. Bika 1000 SRD na 10 euro. Mi taki yu e law. 1000 SRD na bijna 50, bijna 50 euro. Kon taki 45 euro. Juist, den moni de. Ne mi taigi en taki, yu sabi omen sama e go taampu in de rij fuuku mamanten te neti na den kambiyo gi wan 20 euro. Taawan de sausu den e go nyan. En nownow de bijvoorbeeld, ala den di e skrifi lawlaw sani, no wan fu den man bel wan sma taki, ei, gi mi wan 1000. Of tyai kon gi mi. Of bai wan belkaart gi mi fu 100 SRD. Dati seefi den ná o gi den. A ná o gi yu. Dus den di te yu bel a sama, a o fika yu a, o de boka gesprek, te yu app, a o fika yu a blaw, of a e opo yu bericht gewoon, dan a e piki. Precies. Dan wan sama o gi yu 1000 kolu na yu, dan yu o de na ape e taki, saide meke a no gi yu 5000? Ai, a de wisiwasi wan e taki a sani dape. A de wisiwasi wan. Oké mensen, ik ga offline. Het is genoeg geweest. Groetjes, bye bye. Ala den moi uman fu mi, mi e sende bosi gi wi. En wan lei gi mi, mi e tyai en go a osu baka direct. Wi á mu lei, ye. Un no mu lei gi mi. Mi e go a osu, mi e go a rechter Rangu. No, no, Rangu. Mi e go, wi a come from Rangu. Yes. Ná lei gi mi, ye, wi á mu lei gi mi. Mi e tyai en go a osu direct baka. En daarom un si a dansi, a dansi, a dansi, o dansi wan taa leisi, a dansi, o dansi. Doei. Dati na a tweede, no toko, dan a dansi, o dansi. Ciao.